Pada sore hari ini saya berada di Desa Ngidiho, Kecamatan Galela Barat, Kabupaten Halmahera Utara, di mana saya berada di lokasi reruntuhan rumahnya Pak Arman Budiman, di mana kita lihat secara nyata bahwa rumah itu rata total. Dohori seba puasa mangosa tonai hiti alam ibinasa sokodoe hogalela iduka tonai hiti alam ibinasa ya ado depoma nanakuwa dangodu magena maju kuasa mone po sabar depoma sitawaka poma sigolo jona palihara ngone po sabar depoma sitawaka poma sigolo jona palihara parasa isusa sininga ikangela pomaso sininga nangakongoda nanakuwa dangodu magena marjo kuasa ngone po sabar depoma sitawaka poma sigolo jona palihara ngone po sabar depoma sitawaka poma sigolo jona palihara parasa isusa sininga ikange